Ua neej nyob hauv ntiaj teb no, txhua leej txhua tus muaj hnub sib ntsib los yeej yuav muaj hnub sib ncaim, muaj hnub tshwm sim los yeej yuav muaj hnub ploj mus. Kuv tsis muaj txuj, cav tsis muaj ci, tuav tsis tau lub sij hawm cia. Txawm kuv hlub hlub koj los kuv yeej cheem tuav tsis tau koj txoj sia. Nyob zoo txog ib tsoom phooj tsoom ywg, kuv yuav hais zaj neej neeg no tshwm sim los txog xyoo 1998, lub 11 hlis ntuj los yog yuav luag tig rau lub 12 hlis ntuj, lub 11 hlis ntuj yuav luag tag los tawm rau lub 12 hlis ntuj. Kuv piav zaj neej neeg no los tshwm sim los rau tam sim no peb Hmoob lub neej los yog kuv paub los yog kuv tau pom. Kuv hais li no rau nej tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv, zaj neej neeg no kuj tsis hais tshwm sim rau txhua leej txhua tus los yog muaj tseeb tiag, kuv raws hais li qhov pom, raws hais li qhov paub, raws hais li qhov kuv tau pom. Zaj neej neeg no nws muaj raws li no. Zaj neej neeg no mas nws muaj ib khub niam txiv yug tau cuaj leeg tub, muaj ob tug ntxhais li ntawd xwb. Tiam sis nws tus cuaj leeg tub no mas nws muaj ib tug tub, kuv yuav tsis piav lub npe los yog kuv yuav tsis tham nws niam nws txiv lub npe. Nws tus tub cuaj leeg tub no mas nws muaj tus tub txog cuaj leeg, mas tus tub thib tsib no mas nws kuj yog ib tug mus pha li luag hais na yom, ib tug mus pha, nws kuj yog nyiam raws nqaij, nyiam caum kauv caum npua teb, kuj muaj phom, kuj ua ib tug mus pha, tua tsiaj, tua tsiaj nruab nrag, tua tsiaj hav zoov. Mas tshwm sim rau xyoo 1997 98 ntawd, ces tus khub niam txiv ntawd tus tub thib tsib no mas yog ib tug mus pha. Hais txog cov npua teb thiab cov kauv cov npua teb nws tua coj los noj, mas noj tsis tag, muaj nqaij hliv pov tseg, muaj nqaij tsw lwj hliv pov tseg xwb, nws kuj keej kawg kiag. Nws kuj yog ib tug neeg tua phom los tua ncaj, ib tug neeg keej tshaj plaws, raws kauv raws npua teb nws ceev tshaj plaws. Luag tsis tau tua nws twb tau tua lawm no mas nws kuj yog ib tug mus pha loj, nws kuj yog ib tug neeg los caum kauv caum npua teb los yog caum tsiaj nruab nrag. Tshwm sim los rau 1998, lub 11 hlis ntuj, thaum cov nplej tshiab siav los cov nplej siav no mas nws kuj muaj ib tug phooj ywg nyob rau tom lub tsag dej no los yog nyob rau lub qab tsag dej no nram no, nws kuj muaj ib cub ntawd mas nws kuj yog muaj ib co liaj, muaj li tsib tsw liaj nyob rau qhov no, nyob rau zaj nram qab lub tsag dej no ntawm no. Mas nws tus phooj ywg, nws tus mus pha tus phooj ywg ntawd mus tom no mus mas nws muaj lub npe hu li no, nws lub npe muaj lub npe hu ua Loob. Nws tus phooj ywg nyob rau tom liaj tod mas nws muaj lub npe hu ua Paj Tuam. No mas nws yog tij yug kwv yug, mas yog ib kwv tij, tib xeem Hmoob. Nws thiaj tau mus tom no mus txog rau tod, tom tus tij laug tod. Mas txog tom tus tij laug tod lub liaj, ces tus tij laug tod kuj hais tias, hmo no muaj ib pab npua teb, nws kuj los noj kuv lub liaj nram no, noj cov nplej. Ces kuv tuaj hlais nplej no, nws noj cov nplej no nws thiaj mus rau sab ntug dej, sab tsag dej tim no, sab laug tim no rau pem hauv dej pem lawm. Ces nws kuj tsis paub hais tias yog nws yuav npaj tom no mus caum npua teb, tiam sis nws kuj coj nws pab aub. Los yog li ntawd, nws kuj tau mus ntsib rau nws tus tij laug nyob rau tod. Ces nws tus tij laug tod kuj hais tias, yog koj coj koj pab aub tuaj lawm no ces wb mus caum pab npua teb no, vim rau qhov pab npua teb no mas los noj kuv cov nplej hmo no tseem tshiab kawg kiag. Noj tag kuv cov nplej ntawm uas cov liaj los noj cov liaj no mas nws mus raws sab ntug dej tim no sab laug tim no dua pem lawm. Kuj paub tsis tau hais tias xyov yog nws dhau lub tsag dej no dua pem ub lawm los yog nws nyob rau hauv ntawm lub qab tsag dej no pheev ntawd. Yog li ntawd ces nkawd thiaj tau vam phem los yog nkawd thiaj tau sib sab laj txog qhov no. Ces yog li no ces nws thiaj kuj tau hais tias, yog li ntawd kuv coj kuv pab aub, kuv mus sab tim, sab laug tim no tawm rau pem lub qaum tsag dej, ho koj mus sab tid kom tawm rau pem lub qaum tsag dej pem mas yog cov npua teb tsis tawm no ces kuv mam los tso aub rau hauv. Ces ob tug kuj tau sib sab laj li ntawd. Ces ob tug kuj tau sib vam li ntawd ces kuj tau tawm, koj ncaim kuv mus ib sab, kuv ncaim koj mus ib sab, tus tij ncaim mus sab xis tid, tus kwv coj pab aub ncaim mus sab laug no rau pem lub qaum tsag dej tam sim no nej tau pom qhov no. Mas lub qaum tsag dej no nws kuj siab kawg nkaus, nws kuj yog muaj li 30 mev siab saud. Nws kuj muaj poob ua ob theem, nws kuj yog siab kawg nkaus. Mas tus tij laug thiab tus kwv no, ib kwv tij no, nws kuj thiaj tau mus caum pab npua teb no. Leem caj dhau qhov no lawm no ces sib hais li ntawd, tus tij dhau mus sab tid, tus kwv mus sab no mus, thiaj coj pab aub mus sab laug ntawm no, sab ntug dej sab tsag dej tim no rau pem lub hau dej tam sim no nej pom no. Lub hau dej tam sim no nej pom no ces nws mam mus sab tim no mus rau pem. Ces mus txog rau pem lub hau dej no, ces nws thiaj xyov pom tus kwv na, nws hla dej tim no mus rau tid, xyov pom cov npua los kuj tsis pom, yog hla dhau lawm los kuj tsis paub, tsis hla dhau los kuj tsis paub. Ces nws thiaj los hla lub tsag dej no. Leem caj nws hla lub tsag dej no, nws kuj muaj cov lag zeb nplua kawg kiag. Ces tej zaum nws los hla lub tsag dej, lub qaum tsag dej no, nws thiaj mus npleem pem lub qaum tsag dej no, nws thiaj poob rau theem thib ob saud. Poob rau theem thib ob saud, mas nws kuj tej zaum yuav khuam rau saud. Ces sawv daws, leem caj nws ho mus poob rau saud na, ces tus tij laug los sab tim no los mus, los mus nrhiav tag, cas twb hais li ntawd. Tab sis los mus rau pem lub qaum tsag dej pem los mus tshab rau nws sab rov qab los rau nram liaj no lawm, ces kuj tsis pom. Ces leem caj li ntawd cov aub nws mus poob li ntawd lawm, ces cov aub mus nyob rau ntawd mas yeej yog thaj tsam li uas 2 xuab moos lawm, ces tus tid nws mus rau pem 2 xuab moos lawm thiab, tus tim no mus los 2 xuab moos lawm thiab, mus sib tos rau puag pem lub hau tsag puag pem lawm, ces tsis sib pom, cas ho tsis pom tus tim no mus tshwm rau tus tid. Ces tus tid tias ua cas ho yuav mus ntev npaum no ho yuav tsis los mus tshwm thiab. Ces tus tid nws mam ho hla lub qaum tsag dej tid los rau sab laug los rau nram no. Ces lam caj dhau li ntawd, nws cov aub thaum lam caj nws poob ntawd lawm na, nws cov aub kuj tau khiav rov qab los lawm. Khiav rov qab los lawm. Ces npam no tus tij laug ntawd nws kuj tau los sab tid los mus rau nws sab los rau nram no, los txog nram liaj, ua cas ho tsis pom thiab. Nws thiaj rov qab nram no rov qab mus dua pem lub tsag pem, lub hau tsag pem. Lub hau tsag tam sim no nej pom lub ntxheem dej no, lub hau tsag saud no mas nws tuaj pem hu, nws kuj mus nrhiav, nws kuj hu, kuj tsis pom thiab. Tiam sis nws rov qab los mus ces pab npua teb twb ho hla dhau lub qaum tsag dej no dhau dua pem lawm. Ces tus tij laug ntawd, tus txiv hlob tus tij laug ntawd kuj xav hais tias tej zaum yog nws taug pab npua no lawm es nws tsis hu kuv xwb. Ces tus tij laug ntawd nws thiaj li nrhiav hu tsis teb, tos tos ntev ntev tsis teb, hu tsis tau. Nws thiaj rov qab los hlais nplej rau nram uas lub liaj nyob rau nram lub qab tsag nram no, los ntawm lub qab tsag ntawm nej pom ntawm no los rau nram no mas thaj tsam li uas yog 100 mev ntawm lub tsag ntawd rau nram no ces ntawd nws muaj ib lub tiaj, ib lub nra tiaj, mas kuj sawv daws kuj ua liaj nyob rau hauv yog muaj rau tswv liaj. No ces nws kuj, tus tij laug ntawd nws kuj tau rov qab los hlais nplej dua. Hlais nplej tag tsaus ntuj ces nws kuj tsis los tsev thiab, nws kuj pw tom liaj thiab. Ces kuj tsis pom. Ces nws xav tias ntshe yog uas nws caum pab npua teb ntawd lawm es caum tsis cuag los li cas nws rov qab los nws los tsev tom zos lawm. No ces nws thiaj li tsis los nrhiav. Ces twb dhau thaj tsam li uas ob hnub ntawd, ces khub niam txiv uas tus kwv ntawd niam thiab txiv thiaj mam nug hais tias yog kaus laj nis ntawm nws nkawd pais ne yog ua li cas rau li cas. Mam mus nug tus txiv hlob ntawd tus tub. Ces tus txiv hlob ntawd tus tub kuj tau hais tias nws kuj coj nws peb tug aub tuaj, tuaj txog rau tom kuv, tiam sis mas hais tias npua teb noj kuv cov nplej no ces wb kuj tau sib vas phem hais tias kom nws mus sab tim no, sab laug no lawm pem lub qaum tsag pem, kuv mus sab tid, sab xis tid los rau pem lub qaum tsag pem seb cov npua teb ne yog nkaum rau hauv los yog tawm dhau lawm. No ces kuv kuj tau mus sab tim no, tus tij laug kuj tau hais tias kuv kuj tau mus sab xis tid mus txog puag rau pem lub hauv tsag dej pem. Tiam sis lub hauv tsag dej no kuv mus nyob tos muaj 2 xuab moos rau pem no lawm, cas ho tsis pom nws tuaj. Ces kuv mam ho los puag sab pem no los rau hla rau nws sab los rau nram no kuj pom pab npua teb dhau lawm, dhau rau saum ib lub roob, dhau lub qaum tsag dej no rau saum lub roob saud. Lub roob saud nws kuj muaj npe hais tias yog roob Paj Huas no, lawv hais li no. Ces hla dhau mus rau saud lawm. Ces lam caj dhau hais tias rau saum lub roob Paj Huas saud, mas tshwm sim kuv piav kom dhau qhov no hais txog lub roob Paj Huas kuv mam los piav qhia rau nej zaj neej neeg no. No mas kuv piav rau nej hais tias nws niam thiab nws txiv kuj tau tuaj nug nws tus tub hais li no, tus tub hais tias ua cas tsis pom los. Ces tus tij laug tus tub ntawd thiaj hais tias kuv twb los mus tos nws ntev mus no, kuv ho los nrhiav los mus tsis pom. Kuv twb hu nws, nws tsis hnov nws teb, kuv xav tias ntshe nws los mus tsev lawm nws tsis hais kuv. No ces kuv kuj mus pw nram liaj, kuv nram cov liaj nram lub qab tsag nram no ces kuv tau mus hlais nplej rau nram no lawm. Ces yog li no lawm no ces niam thiab txiv, tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm ntawd tsis zoo siab. Tej zaum tsis pom los tau ob hnub no lawm mas yeej yuav tsum yog poob lub tsag no lawm xwb. Ces thiaj los sab laj rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, thiaj txhij neeg sawv daws mus nrhiav raws li uas lub tsag dej no. Ces kuj tau mus nrhiav raws li lub tsag dej no, mus nrhiav tau peb hnub. Nrhiav nrhiav hnub thib peb, hnub thib ib mus nrhiav ntawm lub tsag dej no rau nram no, raws li nram cov ntug liaj nram no, mas nws rau txhais khau teb, ntawd mas txhais khau teb ntsuab ntsuab, ho pom ib sab los khuam rau puag nram uas tus ntug dej nram no. Ces paub txog hais tias tej zaum yog nws poob dej lawm thiaj khaws tau nws txhais khau nyob rau nram no lawm, mas poob rau hauv lub tsag hauv lawm xwb. Ces hnub thib plaub, txog hnub peb lawm ces mam mus nrhiav, hnub thib plaub ces mam rov qab mus nrhiav dua. Txhib kwv tij neej tsa sawv daws rov qab mus nrhiav zaum thib plaub ntawd, thiaj mus txog rau lub qaum tsag dej no, thiaj mus ntov ntoo tsuam rau. Sawv daws thiaj nqis raws cov ntoo ntawd raws lub qaum tsag dej no los rau hauv nrhiav tas kuj tsis pom. Nrhiav tas kuj tsis pom. Nrhiav txog qhov chaw, lam caj nrhiav ntawm tus uas dej no los mus rau qhov puag nram kawg no mas thaj tsam li yog uas ib lav, ces sawv daws tag kev cia siab hais tias nrhiav tsis pom lawm. Mas nws poob lub tsag no mas yuav tsum muaj qhov chaw daig rau pem lawm nws thiaj tawm tsis tau, vim rau qhov hais tias nws khuam ib rab phom thiab. nws siv rab riam thiab nws khuam ib rab phom lawm thiab. Ces ntshe yuav yog muab rab phom ev khiab tso lawm es ntshe nws poob rau hauv yuav daig nrog rab phom lawm no na. Daig rau lub tsag no nws thiaj tawm tsis tau. Ces dhau ntev los lawm sawv daws kuj tu siab kawg nkaus nrhiav tsis tau lawm, ces tso tseg. Ces txog rau hnub yim, ces sawv daws tso tseg, niam txiv tsis txaus siab tsis zoo siab li. Yog li ntawd txog hnub yim ntawd ces sawv daws thiaj sib sab laj hais tias yuav ua li cas thiaj yuav ua tau. Yog li no tsoom kwv tij txhua leej txhua tus sawv daws thiaj li mus sab laj txog tias yog li ntawd mas peb yuav mus muab nplaum tua rau hauv lub pas dej no, tua rau cov qhov zeb no ntsawj kom nws tawm, mas nws thiaj yuav tawm tau. Lawv hais li no. Ces yog li ntawd peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws sab laj li ntawd, yog li ntawd peb thiaj li tau uas nqa tau ib lub mos txwv 105, luag tias Hmoob cov phom loj 105 ntawd, lub mos txwv loj loj ntawd na. Ces muab tshau muab tsoo cov nplaum hauv tag nrho coj los ntim rau ib lub kaus poom loj loj. Ces mus txog ntawm lub tsag dej no mas yuav tsum muaj qhov khuam xwb no ces sawv daws muab sib sab laj li ntawd. Ces poob yuav tsum khuam rau hauv tus lub tsag dej los poob kawg rau hauv no, ntawm nej pom los rau hauv no. Ces thiaj muab lub nplaum ntawd coj los pov rau hauv lub pas dej los yog hauv qhov dej poob kawg nkaus rau hauv no, kuj nrov loj kawg nkaus. Leem caj tua lub nplaum no tag nrho xwb ces nag xob nag cua, tsaus ntuj nti xwb ces sawv daws huab cua twb nkaum nag tsis tha. Ces cov neeg nrhiav, thaum cov neeg mus nrhiav hnub thib yim ntawd es mus tua ntawd, yog muaj li tsib leeg neeg xwb, muaj kuv ib tug, muaj kuv ib tug tij laug, los yog muaj ib tug tub, ib tug txiv ntxawm, mas peb muaj tsib leej neeg mus nrhiav. Ces peb mus pom, leem caj hais tias peb muab nplaum ntawd pov hnub thib cuaj, peb pov tas rau hmo ntawd tsaus ntuj, nag loj li loj, huab cua loj li loj, nag mas loj tsaus ntuj nti xwb, dej loj li loj. Hmo ntawd ib hmos kaj ntug, tag kis peb thiaj rov qab mus dua. Peb rov qab mus nrhiav dua. Peb mus nrhiav nram lub qab tsag dej no, mas peb taug raws ib txoj kev sab tim no raws li uas nws mus ntawd mus rau pem lub qaum tsag. Ces peb nyuam qhuav mus sab tim no mus rau pem lub qaum tsag no, ces nws niam kuj tau chim siab, nws niam kuj tau quaj tau nyiav, nws niam kuj tau quaj tau nyiav raws lub tsag dej no, raws tus dej no nce toj. Peb ho mus rau pem lub qaum tsag no peb mam ho los mus, tiam sis nws ho chim siab, nws nco nws tus tub dhau lawm. Nws thiaj tau nce raws tus dej no, taug tus dej no nce toj tuaj mus rau pem lub tsag poob, lub tsag siab siab pem no raws li qhov nej pom no. Ces nws thiaj tau tuaj ua ntej tuaj nrad tuaj, ces peb mus pem no mus, mas nws thiaj tau tuaj pom nws tus tub tuaj khuam rau nram tus ntug dej los ntawm lub qab tsag no rau nram no thaj tsam li 50 mev, los khuam rau ib tug ntoo. Ces kuj lwj thiab kuj phem kawg nkaus zoo nkaus li tus dais xwb. Ces nws niam kuj tsis tau luag, nws niam mas kuj tau ntshai kawg kiag. Nws niam thiaj tau los hu rau peb, hu rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij thiab peb sawv daws muaj tsib rau leej ntawd, tsib leeg ntawd mus rau sab pem no los mus. Ces nws niam thiaj tau hais tias, kuv tus tub dej loj loj lawm, kuv tus tub tau tawm mus khuam rau nram tus ntoo nyob rau nram uas lub tsag no nram hav no thaj tsam li 50 mev nyob rau nram no. Ces cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thiaj tau nqis raws lub tsag pem no los mus raws sab ntug dej los yog sab tsag, sab laug puab nej pom tim no, lub tsag tim no, es puab sab laug no los mus mas qhov ntawd thiaj nqis laib xwb. Lub tsag puab sab xis tid nws muaj ib theem thiaj mus laib xwb, theem siab saud mus tsis laib lawm no. Ces nws thiaj puab sab laug sab uas mus nram no mus sab laug nqis raws puab sab ntawd los rau nram lub qab tsag dej nram no. Ces nws niam thiaj tau pom thiaj tau hu cov kwv cov tij thiaj tau nqis raws lub tsag dej pem no los rau nram no thaj tsam li 50 mev, thiaj los mus pom rau nws tus tub los mus khuam rau ib tug lwg zaj los yog ib tug ntoo koj qhaib li Nplog hais. Raws li sawv daws pom, ces lam caj pom li ntawd no mas nws lub ris tsho hle tag, rab phom los kuj poob rau hauv lawm, tshuav lub ris xwb, tsho hle tag, dab tsi hle tag, ces poob rau lub tsag dej. Lub tsag dej no nws kuj siab no poob rau hauv no lawm, rab phom los poob rau hauv no lawm. Tiam sis tshwm sim los no mas nws muaj ib rab riam, nws tsib ib rab riam nrog nws lub dua thiab. Nws los mus khuam rau nram tus ntoo rau nram no mas nws rab riam tseem nrog nws nyob ntawm nws lub dua, tiam sis los khuam rau nram no nws rab riam lub hnab mas tig rau sab saud, nws rab riam hlauv, nws khuam saud rab riam hlauv poob rau hauv. Tej zaum yog nws tshua tshua nws niam nws txiv los yog nws tshua tshua nws kwv nws tij, nws thiaj tsis pub nws rab riam poob nrog rab phom rau pem, nws thiaj tsaws sia rawv rab riam, nws thiaj los poob rau nram no. Rab riam yog yuav hlauv yeej hlauv rau pem, tab sis tseem tsis hlauv tau rau pem. Nws tseem xa maj pug tau nws rab riam nyob ntawm nws lub dua, nws tseem nqa tau nws rab riam nyob rau ntawm nws lub dua thiaj los txog rau nram qhov nws poob rau nram no, los nws khuam rau nram tus ntoo no mas nws thiaj muab nws rab riam tso tseg rau hauv, nws khuam rau saum toj, rab riam nyob rau hauv qab, mas lub hnab sia rau ntawm dua, rab riam ho poob hlauv rau hauv, rab riam nws kuj nyob zoo zoo rau hauv. Mas kuj txaus ntshai kawg nkaus, tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv, ua neeg poob deg txij li 9 hnub 10 hnub, cuaj li 9 hnub 10 hmo lawm. Yog twg twg tsis tau pom, sawv daws txhob rawm maj uas tuag, sawv daws yuav tsum npaj siab hais tias yog tshwm sim muaj qhov twg yuav tau mus saib cov neeg poob deg, yog phem los zoo, yog zoo li cas. Kuv yog tus pom, mas kuv tau qhia no rau nej, kuv los kuj ntshai kawg nkaus. Leej tib neeg thaum ua neej neeg nyob, ua leej tib neeg nyob rau lub ntuj, tseem muaj txoj sia, kuj zoo nkauj zoo nraug. Tiam sis yog tag lub neej txoj sia ntev hnub ntev hmo lawm, ua cas ho yuav tsis zoo nkauj zoo nraug, cas ho yuav mus phem yuav txaus ntshai, yuav ua rau kwv tij neej tsa sawv daws poob plig. Yog leej twg siab tawv mas thiaj ua tau, yog leej twg siab tsis tawv, yog mus pom lawm yuav tau poob plig, yuav tau hu plig na, tsoom phooj tsoom ywg na. Mas nws tsis zoo li tus neeg lawm, nws zoo li tus tsiaj los yog zoo li dab tsi lawm xwb. Mas hais li no rau nej, nws thaum nws tus neeg poob lawm nws kuj zoo thiab, tab sis nws los mus khuam rau nrad, plaub hau le tag, tib tug o mas luaj nkaus cov uas kav tham liab xwb na. Tus neeg kuj tsis loj tab sis thaum zoo li ntawd lawm ces zoo nkaus cov kav tham liab lawm xwb. Ho lub ntsej muag ces zoo nkaus li cov ploj taub roj li tej laus hais thaum hais na, zoo nkaus cov ploj taub roj nyob saum nthab lawm xwb, mas kuj txaus ntshai kawg nkaus. Ces nws tau yog 9 hnub 9 hmo mam mus muab laib. Ces los poob rau nram lub qab tsag no nws tau 9 hnub 9 hmo. Peb thiaj li tau muab nws phaj raws lub qab tsag nrad los rau sab tim no, los mus rau nram cov nra liaj rau nram no kuj tsis tau thaij cov nra liaj, tiam sis mam ho thaij cov nra liaj los rau nej pom. Rau lub tsag pem no los rau nram no yog pes tsawg pua mev. Mas los muaj ib lub me nyuam roob rau tim no, ces lawv cov niam cov txiv lawv kuj hais tias kom muab kwv coj los tha. Tiam sis tus twg los tus yeej tsis kam kwv lawm, vim rau qhov tias lwj lawm thiab phem dhau lawm, thiaj txiav txim siab hais tias cia muab coj los faus rau tim no, faus rau tim lub roob me me quav tim no. Faus rau tim no lawm, Lais coj li faus rau tim no tag lawm lauj no ces mam coj los mus ua dab ua qhua, hais li no xwb. Ces thaum muab tus neeg ntawd muab coj los faus tag rau tim lub me nyuam roob los yog dhau cov nra liaj no rau tim lub me nyuam roob kuj tau faus rau tim no. Ces nws niam nws txiv kuj ho tsis txaus siab rau tus tij laug, tus txiv hlob tus tij laug ntawd, thiaj tau hais tsoom kwv tsoom tij hais tias, kev mus yos hav zoov hav tsuag koj tau nrog kuv mus kuv tau nrog koj mus. Koj tua tau lawm los kuv yeej laib phuv, kuv tua tau los koj yeej laib phuv. Ces yog li no lawm ces kev mus yos no ces yuav tau muab tus tij laug ntawd coj los nplua raws li txoj kev txoj cai. Ces tus tij laug ntawd kuj nyoo los kuj tau sib hais, ces kuj tau hais tias yog li ntawd thaum tso plig ces kuj tus tij laug ntawd cab tau ib tug phaw twm tuaj tua rau, los yog tias cov tsoom neej tsoom tsav tsoom kev txij neeg laus lawv txiav txim hais tias koj ua tus tso plig thiaj tua ib tug phaw twm, thiab muab 200 kis lus mov coj los mus rau thiab, thiab dej cawv thiab, hais li no. Ces lawv caj tha tus txiv ntxawm tus tub ntawd tag lawm. Tsis ntev tshwm sim los mus rau xyoo 2017 tawm rau lub ib hlis ntuj, ces tus tij laug ntawd kuj tag lub neej txoj sia lawm thiab. Ces kuj tso tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag raws li txoj cai ntawd ib yam nkaus li tus kwv ntawd thiab. Ces tam sim no zaj neej neeg no nws tshwm sim mus los li no. Tej niam tej txiv luag hais tias txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag es txhob mus tua tsiaj ntau ntau, vim rau qhov tias koj tua tsiaj, koj caum tsiaj, koj tua tsiaj ntau ntau lawm, ib zaug zoo ib zaug tsis zoo, los yog muaj raws li tej niam tej txiv tej pog tej yawg luag tias keeb kiv yav ntuj thaum ub, luag hais li no, luag hais lo lus tsis zoo lawm. Mas yog li no, kuv yuav piav rov qab los mus txog tshwm sim hais tias thaum lub sij hawm nws ho tau mus tag lub neej txoj sia rau lub tsag dej no, mas nws kuj npau suav, ua tau ib tug npau suav hais tias muaj ib tug hluas nkauj, ob tug hluas nkauj nyob rau ntawm lub tsag dej no, mas muab nws zij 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 mas nws quaj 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 quaj, muab nws zij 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 ces nws hais tsis tau ces nws mus yuav ib tug lawm. No mas nws kuj ua tau ib tug npau suav yog li ntawd lawm. Ces nws tsim los nws ho pais rau tod ces tus tij laug ntawd thiaj yaum pais caum npua teb, ces thiaj ho mus poob raws li qhov ntawd mas yog vim rau qhov tias tej zaum lub tsag no luag tias muaj tim tswv los yog muaj tus tswv, muaj tus zaj, muaj tus tswv nyob rau qhov no, ces lawv muaj zoo ntxhais lawv coj mus ua txiv lawm. Mas zoo li no, lawv kuj hais tias kom nws tsis txhob pais, yog npau suav li ntawd lawm nws tsis txhob pais, nws hais tias yog npau suav li no xwb no mas mus yog pom npua teb ces yuav laib npua teb xwb, yuav laib nqaij xwb no ces nws thiaj txiav txim siab mus, hmoov tsis muaj kuj tau mus tuag li ntawd, kuj mus tau poob lub tsag saum no los mus rau hauv no kuj yog siab kawg nkaus, mas kuj poob los rau hauv no na. Tshwm sim qhov no yog los xaus li no hais txog khub niam txiv uas muaj cuaj leeg tub, nws kuj tus tub thib tsib nws kuj tuaj los poob rau hauv no. Lub tsag no nws tus tub ntawd muaj lub npe hu ua Loob. Lub tsag no nws kuj poob, yeej tsis muaj neeg, yeej tsis muaj leej twg poob. Tiam sis lub tsag no nws ho los mus tus poob ua ntej los yog tias tus tim tswv teb chaws tus dab zaj no, lub tus dej no kuj loj thiab, tsis yog dej me thiab. Nws thiaj tau poob no ces sawv daws thiaj hu lub tsag dej los yog lub ntxhee dej no hu tsag dej Loob los yog lub ntxhee dej Loob hais li no na. Nej tau paub tau pom zaj neej neeg no los ho piav txog piav tsis txog no los thov zam lub txim. Zaj neej neeg no khub niam txiv yug tau cuaj leeg tub tsuas muaj los xaus li no xwb. Mas kuv yuav hais li no rau nej, cuaj leeg tub los tus yuav ua li cas los kuj muaj, nws niam nws txiv kuj hais tsis tau, tus nyiam li cas kuj muaj. Nws kuj yog ib tug mus pha, nws kuj tua nqaij tuag coob los mus coob, ntau leej ntau tus kuj tuag ntau dhau lawm. Tej zaum tsis yog ib qho los yog ib qho lawm, luag thiaj coj nws lawm xwb. Mas zoo li no zaj neej neeg los xaus li no. Piav zaj neej neeg no xaus li no, hais txog ntawm khub niam txiv tus tub no, kuv ho yuav piav toj nqe tshooj nrab puas tas, kuv hais txog lub roob Paj Huas. Ntawm lub qaum tsab dej no saud lub roob Paj Huas no muaj lub npe hu ua roob Paj Huas no vim li cas lawv hu ua roob Paj Huas? Vim rau qhov tias muaj ib co phooj ywg kuj yog caum npua teb, ib tug twm npua teb kuj loj kawg nkaus, caum puag sab roob puag pem Phuv Xov los roob Phuv La Les puag pem los mus, caum tau ib hnub ib hmo. Ces tus npua teb no los kuj sab kawg kiag, ces yuav kaj ntug tag kis, lawv tseem caum qees thiab. Ces tus phooj ywg Paj Huas no, nws kuj thiaj tau sawv kev hauv ncaim hauv lub zos mus rau pem lub roob lub qaum tsag no pem. Mas nws ev ib nra, peb Hmoob lub neej yav tas lawm lawv hais tias lawv mus ua yeeb no na, thiab yuav mus hlais yeeb no na. Thaum lub uas ib hlis ntuj yuav mus hlais yeeb ntawd, noj peb caug tag, es yeeb tawm tawm. Ces nws kuj tau ev ib nra txhuv thiab, nws kuj tau ev ib nra txhuv, nws mus pem teb yeeb mus hlais yeeb. Nws kuj tau mus tom lub zos, lub zos no muaj npe hais tias yog lub zos Xa Luam. Mus rau ntawm uas lub zos Xa Luam no mus rau tom qhov uas lub roob Paj Huas kuv hais no mas nws yog uas muaj li peb lav. Mas nws kuj tau mus rau tom lub roob no, nws mus mam mam nce tom no mus txog rau tom lub roob. Ces tus twm npua teb ntawd lawv kuj raws, kuj sab kawg kiag. Ces nws nce nram no mus txog yuav luag nto saum lub roob, ib nta roob ntawd, yuav luag nto saud. Ces nws tseem npaj siab yuav mus so, ua ib lub chaw so rau saud. Ces tus npua teb, twm npua teb kuj loj kawg kiag los pem los ces nws kuj nqa ib rab phom kej thiab, tab sis mas nws tua tsis tau, nws hais tias nws tsis tau ntim hauv. Ces tus npua teb cia li los muab nws mos, cia los muab nws tom ntawm lub chaw ntawm txoj kev. Kuj dhau ntawm txoj kev ntawd los rau nram qhov nws los rau nram no ces yog txij li uas 10 mev. Tus npua teb muab nws mos tom tej ncej puab, tom tej tav tej ntawd. Ntawm sab tav ces pom daim phiaj viam yuav ua pa ces su vog su vog lawm xwb. Ces kuj tsis muaj neeg paub. Ces dhau ntawd ib co phooj ywg tuaj mus laij ua si, kuj lawv qab tuaj mus pom, ces kuj hnov qw qw. Tuaj mus pom ces kuj raug sab kawg kiag thiaj tau muab tus phooj ywg Paj Huas ntawd kwv los mus, coj los mus hoo maum los coj mus kho rau tom teb chaws Xeev, los yog teb chaws Xeev Khuam tod, hoo maum Xeev tod. Nws kuj tsis tau tag lub neej txoj sia, nws kuj tau ciaj rov qab los ua neeg lawm. Tiam sis tus leej tib neeg, tus npua teb tom ntawd tsis tau rov qab los ua neeg no mas nws kuj tsis zoo, nws kuj yog ib tug neeg xiam xib, kuj yog ib tug neeg xiam civ lawm, kuj tsis hais lus li qub, kuj tsis zoo li qub lawm. Leej caj dhau qhov ntawd los tau li muaj tsib lub me xyoo, nws kuj tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Zaj neej neeg no kuv piav ob tshooj no mas tshooj ib yog tshooj ntawm khub niam txiv cuaj leeg tub. Tshooj ob no los mus rau tshooj ib ntawd mas yog piav txog ntawm lub roob Paj Huas, tus Paj Huas no piav txog lub roob no kom nej paub txog tias ntawm lub qaum tsag dej no mus rau saum lub qaum tsag loob no mus rau saum lub roob no mas lawv hu ua roob Paj Huas no es kom nej paub hais li ntawd xwb. Peb zaj neej neeg no tsuas hais los xaus li no, tsoom phooj tsoom ywg. Thov zam txim ua tsaug ntau ntau. Txawm kuv hais tsis raug raws li peb Hmoob txoj cai los thov zam lub txim ua tsaug ntau ntau nawb. Mam piav dua sab sij huam lwm txoj pub rau peb sawv daws mloog. Ua tsaug.